mul ei ole praegu rohkem lisateateid kui viimane selle koosseisu volikogu toimub septembri viimase esmaspäeva. Ja. Üks arupärimine on ka volikogu. Nii, palun. Et Enno-Veini Kreskoper on saatnud kirja seoses sotsiaaltöötaja koondamise kohta Elva gümnaasiumis ja on esitanud need küsimused, et siin vastaksin nendele küsimustele. Esimene küsimus, kas sotsiaaltöötaja töömaht on vähemaks jäänud? Koolis tegeleb hariduslike erivajaduste õpilastega meeskond ja õppele juhataja juhtimisel, mille üks liige on siis sotsiaaltöötaja. Seetõttu saab töömaht jagada erinevate inimeste vahel. Vanemas astmes, et gümnaasiumi ja 7. klassi osas, kus praegu hetkel endine sotsiaaltöötaja töötas, pole töömaht suurenenud, sest kooli kohustusega on probleemi üksikutel õpilastel ja õpilaste arv on vähenenud. Enne küsimus on, kas koondamise põhjuseks olid rahaprobleemid. Et koondamise põhjuseks olid teatud mõttes ka rahaprobleemid, kui peamine on ikkagi töö ümber korraldamine ja töö ülesannet ümber jagamine. Kuid kuna varasemalt on riik rahastanud tugispetsialiste riigi eelarvest ja oli ka lubatud ka selleks aastaks rahastada. Paraku eraldati 2013. aastal riigi eelarvest tasandusfondi ainult Elva gümnaasiumile 1,5 tugispetsialisti palkafondi, aga Elva gümnaasiumis on hetkel tööl 2 logopeedi, 2 psühholoogi, 2 pikapäevarühma õpetajat ja abiosetajat. Kas kool ilma sotsiaaltöötaja ametikohata on jätkusuutlik? Kuna kasvatustöö on meeskonnatöö, siis ühel inimesel ei ole kunagi nii suur roll, et saab mõjutada oluliselt protsessi toimumist. Kool on jätkusuutlik, sest koostöö lapsevanema ning õpilastega sõltub sisulise töökvaliteet. Kodu ja õpilane saavad olla edukad kooli toetusel, kuid kool ei suuda teha seda kõike, mis õpilane ja lapsevanem peavad ära tegema. Ja sotsiaalspetsialisti abi on kätte saada ka Elva linnavalitsuses lastekaitse spetsialisti näol, kellena töötab väga hea spetsialist Agnes Naasberg. Et küsimus siis, miks otsustati õppeaasta lõpus koondada? Loogiline on, et personali muutused tehakse õppeaasta lõpul, et uueks õppeaastaks panna paika muutused ja vajadused ning nende lahendamise teed. Ja viimane küsimus on, et kas sotsiaaltöötajad asendavad õppale juhatajad omavad vastavad sotsiaalpedagoogi kvalifikatsiooni, kindlasti ei hakka õppale juhatajad üksi seda probleemi lahendama, kuna tugisüsteemis teeb tööd kogu meeskond, siis psühholoogi ja õppale juhatajatel on vajalik kompetents, oskused ja ka teadmised olema. Viimastel aastatel on koolitatud õpetajad just selles valdkonnas. Kuidas toime tulla õpilase isiku ja eripäraga. Augustis lõpetas 19 Elva gümnaasiumi klassi ja aine õpetajad 160 tunnise koolituse, mis annab õiguse töötada erivajaduse õpilastega. Koolis oli ka enne sama koolituse läbi nüüd õpetajaid. Selline on vastus. Nii, ja kuna on juba läinud siis see viimane punkt, muud teemad, muud küsimused, siis kas on küsimusi? Ja lehes oli ka ju väike lapseletus selle kohta, et näid suures osas hakkab selle sotsiaalpedagoogi üles täitma psühholooga, et tegelikult on nii, et sotsiaalpedagoogil on oma hariduses tulevad nagu teatud hulk eriõigus, mida tema on teatud hulk protseduur, mida tema saab teha. Et kas üldse on teiste töötajatel see luba olemas seadus? Seadus, kui alus on olemas. Nagu ütlesin, on meil Elva linnas nii hoolekande spetsialist kui lapsekaitse spetsialist olemas, et linnavalitsus saab kindlasti anda nõu ja on kõik pädevus ja õigused olemas. Nii, Treepa. Selle üle võib muidugi vaielda, kas sotsiaalpedagoogil on piisavalt töökoormust mitte. Need õpetajad, kes on gümnaasiumis täna tööl, kellega mina vestelnud olen sel teemal, väidavad, et see koormus on ainult kasvav ja suurenev, et juba ühiskondlikust erivajaduseks tuleneb, siis see kuidagi väheneb. Aga mul pigem tekkis küsimus, et kas see linnavalitsus on ise nagu süvenenud sellesse probleemi või praegu see, millest Toomas ette lugesid, oli direktori poolt kirjutatud lihtsalt vastusega.
ikka oleme süvenenud ega siis kui koolidirektor selle mõttega tuli toonema siis rinnavalt arutanud selle teema läbi ja kuidas seda tööd edasi Ja olete direktori poolt kirjutatud selgitustega ise nagu pärinud seda meelt, et kõik on mõistlik selgelt. Nii, on küsimusi. Lugupeetud volikogud, kahe volikogu vahelised perioodid on üks osa, mis saanud aasta uure vanemaks. Tegelikult augustist. Kui ei ole, siis loen volikogu lõppenud. Tähtkirjutatele kirjutamist.